Wahala e don red o, Doris Ogala don come out come expose everything o. My correct correct people dem, Sonia Ogiri wey dey fight for almost everybody for social media don come out come vow say she no go dey fight for people again o, because of wetin happen between her and Benedict Johnson. No be small thing o, my correct correct people dem. Una know her now, she don fight for Tonto Dikeh, fight for Regina Daniels and many others. So wetin cause this matters wey make her come dey regret? Alright, I go gist una how the thing take start from the beginning. The bottom pot wey okporoko dey, shaki dey, everything dey. Uche Elendu bin don call out this very guy wey dem dey call Solomon Benedict. Uche call am say him be woman wrapper. Say two of them, dem bin dey very, very close. Very, very close. They travel together, do many things together until insecurity come dey worry the guy girlfriend. Na the guy girlfriend come gbege am o. Say na wetin come end her friendship with the guy. Wetin bring this very matters come out? Na Ghanaian actress wey dem dey call her say Princess Shengel, wey be alleged Burna Boy former girlfriend. Na she come out to come write am something wey be say Uche sef counter am immediately. She come write say, oh, say all this bestie, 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 say panty dey shift o. Say make dem forget all this bestie wey people dey talk, say na for mouth, say panty dey everly shift. So after she talk am finish, na Uche Elendu come counter am say no, why you go talk say panty dey shift? I had a best friend for years, and na Kenneth she bin dey refer to. Say I had a best friend for years, nothing, nothing happen. Alright, so make we see wetin Princess Shengel talk first. So she say there is no such thing as a man and a woman being bestie. It does not exist, especially in Africa. It's either they are sleeping together or one is crushing on the other, unless the guy is 100% gay. Because they say the first man I ever got married to was my bestie for over 10 years, and throughout that 10 years, every time I see him, we F. We had a girl and I had a man, but that didn't stop. Do ya all agree with me on this one? As for me, there is no way in hell I will let my man have a female bestie, 'cause I remember when I was forming bestie with someone for 10 years and his girlfriend believed it. She would actually let us hang out and chill, and my man at the time also believed it, and 10 years later we got married. I can imagine what is going through their minds now. All my life I have tried having a male bestie, but all want to smash at some point. Long story short, never encourage or entertain your partner being bestie and sharing bed, taking trip with the opposite sex, because they are definitely effing, or unless he's gay. Typo with exit. I mean, exit. My English teachers don't come for me. So after she talk am, now Uche Elendu come counter am say na lie o, no be all bestie dey knack. Say she don do bestie with person and they don knack for one day, but insecurity bin wan kpai the guy girlfriend. Now Uche come write say, people should learn to speak for themselves, please. At Princess Shengel, I understand your experience, but it doesn't apply to everyone. I had a male bestie for 3 years. We traveled together, shared good and bad times together, shared money, ideas, prayers, but never X. He is a man and I am a beautiful woman, but our priorities and morals were in place. We also knew we were friends, not lovers. But unfortunately, my so-called bestie wasn't that smart. His girlfriend felt threatened and formed an alliance, gang up against me and told him despicable lies he foolishly believed. I only realized he wasn't a friend after all. Never be a bestie to a woman wrapper. It could cost you your life. So after Uche Elendu come write wetin she write, Doris wey dey like to dey buy people fighty, anybody wey dey fight, she go say leave am o, make I buy am for am. So na she come buy the fighty o, come dey push the Kenneth. So yeah, go gbege, go gbege, you know, Uche, go gbege Uche, go gbege Uche. So wetin she write: Every time you go forward give me, no this time, face it yourself. How can a woman call you woman wrapper openly? You dey forward give me. You don see Margaret Tasha? Kiliwai Nwachukwu, my friend, fight your fight. Tell the world the truth. What you went through, both spiritual and physical battle. Expose them. I no go fight, I no go fight, I go fight yourself. She no fit hold body. She still come out again, go post for her page. Say Benedict, this was when that thing dey shele o. Come say Benedict Johnson, na you Uche dey finish for Insta block o. You no go come out defend yourself. Best friend wey dey feed bestie with urine, that one na best friend? Bestie wey dey swallow lizard egg, that one na best friend? No be every time you go dey forward to me. Come out and defend yourself. Ah ah, you cook urine give am, e no do you. You call him your slave, e no do you. You lele with his girlfriend, e still no do you. You want kpai am? Benedict Johnson, abeg defend yourself. Ah ah, Uche, you don finish you for Insta block. Come out and speak. Bestie na by force. You say person feed you urine, still collect destiny, you still do your girlfriend lele. I no go fight it, I no go fight it, come fight your fight later. Na she still write full how many pages. Kenneth no still come out come talk. So she don come out now, say she dey regret her actions. Say oh, say the Kenneth sef no be better person. Say na person wey go kpai person finish, e go still come say, ah ah, na who kpai? Now na she don come out o, come dey cast the man. Meanwhile, when e dey tell you, you open ear keep dey hear, believe everything wey e talk without even asking your friend Uche, for you to see say you no get pure heart. Why you go come out come dey talk those kind hefty hefty talk? E no make sense na at all at all, for something wey you no even dey sure of. Alright, so my correct correct people dem, e be like say she and the guy Yo-Yo sef, they don get palaba. So she don come out now with another different mouth. Make I read am for una. She say, ah, Benedict Johnson, you can kpai. At Uche Elendu, it took me years to finally realize the truth. Ah, my friendship. Doris no dey carry people matter for head o. Benedict Johnson, you are a snake. She come serious say, fear people o, hashtag friend enemy na wa o. Benedict Johnson, car, you can kpai and ask who kpai. Na wa o, I am still in deep shock. She come write say, coming live soon. Benedict, if it is the last thing I owe Uche Elendu, I need to expose you snitching ass and gossip mouth. Men wey gossip pass woman, full of envy. If you can do it to me, then you are evil, because I have never ever wronged you. This is the fourth time I keep forgiving you, but never again. The world need to know. Still come write again say, Benedict Johnson, you are wicked. Devil dey learn where you dey in wickedness. Ah, I have been too too nice to you. I have never ever wronged you. Ah, Benedict Johnson, ah. This one wey just dey shout ah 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 like woman wey dey for labour. Wetin be the thing na? Do come live, come yarn us. Notification gang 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 gang. Wetin I go do now? The baba wey do me for this amebo don kpai o. Wetin I go do? So first person come say, LOL, Uche don fall for this trap o. Forgive her, but don't take her back as a friend. My honest advice, she went overboard. Alright, another person come say, and you insulted Uche unprovoked. So sad. She's vindicated. Another person say, after una don fight now, you want to turn back and defend Uche. Just shut up everywhere. But ah, Doris, you too like wahala. Ah, you dey labor room ne? Talk, come on live o. Come on live. Notification gang, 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 gang. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.